banja inu banja, banja inu banja, banja inu banja, banja limakoma ndi Ambuye, banja chemwa banja, banja inu banja, banja inu banja, banja limakoma ndi Ambuye. Ndiulandireni okondedwa omvera konse kumene muli. Henry K. Chale, mtumiki wanu, believer. Lero pa 11 April 2025, movie wachiponyeponye, nkhawa zochokera mbanja. Loleni kuti tipitilize. Bifa pali katundu ochuluka kwambiri apa, nkhawa zochokera mbanja. Ndipitilizabe ndi mzimayi. Atili maganiza lero muyamba kunena za azibambo. Bifa pali katundu ochuluka wa azibambo. Kuti ndiyambe lero paja timabwereza so kuti kunali njinsabatayi, ndikhoza kunena zochepa kwambiri. Ndiye loleni kuti tingomalizitsa ponena kuti mkazi wopusa. Tiwerenge 2 Samuel chapter number 6. Tikuwerenga verse number 16 nkuzanumba verse number 20 nkumalizitsa. Mau apa mwamba abwera nalo likasa kulika ku Jerusalemu. Verse number 16 Bible likunena kuti, ndipo kunali pamene likasa la Yehova linafika mudzi wa Davidi, Mikala mwana wa mkazi wa Sauli anali kupenya pa zenera, naona mfumu Davidi ali kuvina ndi kusawera pamaso pa Yehova, nampeputsa mu mtima mwake. Mkazi wopusa. Verse number 20. Pamenepo David anabwerera kudalitsa nyumba yake, ndipo Mikala mwana wa mkazi wa Sauli anatulukira kwa Davide nati, ha! Lero mfumu ya Israeli inazilemekeza ndithu, amene anavula lero pamaso pa adzakazi anyamata achi, monga munthu woluluka, wovula, wopanda manyazi. 21. Koma Davide adanena naye, adanena ndi Mikala, ndatero pamaso pa Yehova amene adandisankha ine ndikhale, adandisankha ine ndikupitilira atate wako ndi banja lake lonse, nandiyika ndikhale mtsogoleri wa anthu a Yehova Israeli. Chifukwa chache ndidzasewera pamaso pa Yehova, ndipo ndidzaonjeza kukhala ngati munthu woluluka. Ndidzakhala wodzichepesa maso a ine mwini, ndipo adzakazi wanenawo ndi amenewo ndidzalemekezedwa. Ndipo Mikala mwana wa mkazi wa Sauli sadaona mwana kufikira tsiku la imfa lake.
Atate mu dzina la Yesu, zikomo chifukwa cha chilichonse, tilinso pamaso pano, tilankhuleni ndipo tidzamva m'dzina la Yesu. Amen. Kunalinji nsabatayi. Believer, Mulungu wanenanso sabata ino. Mulungu wavumbulusanso zina nsabata ino. Muvi wakadzulanso nsabata ino. Mabala vilonda vyachuluka nsabata ino. Odalisika kudalitsika, wachiritsidwa kuchiritsidwa nsabata ino. Kumwamba kwalankhula. Lolemba ija Mulungu anatilankhula kuti kudziko kuno kuli nkhawa, kunyozedwa chifukwa cha kusabala. Endi tidamona ife Hana matala wa mbanja sanabereke chaka chomwecho. Endi padatenga nthawi kuti abereke. Ndiye malemba anena kuti chifukwa chakuti mimba adaitseka ndi Mulungu, mwana adachedwerapo Samueli. Elikana mamuna wake adakakwatira mkazi wina dzina lake Penina. Ndiye Penina uchatabwera pa banja pa miyezi iwiri mpompo mimba. Kenako nkubala aitengaso ina nkubala koma chopweteka. Penina adayamba kunyoza, Penina adayamba kutukwana, Penina adayamba kulalata na nyoza Hana chifukwa cha kusabala. Endi kunyozedwako kudabweresa nkhawa. Kunyozedwa chifukwa cha kusabala, kutukwanidwa chifukwa cha kusabala, kulalatilidwa chifukwa cha kusabala. Adanyoza, adatukwana, adalalata. Endi nkhawa zinadza mu mtima wa Hana chifukwa cha Penina. Kunalinji nsabatayi. Ndedi manena ife nsabata imeneyi. Believer osamataya mtima. Zinazi achita ndi Mulungu. Amene atseka mimba yako ndi Mulungu. Endi nthawi yako idzakwana. Endi nthawiyo ikadzakwana, onyoza sadzanyoza. Nthawiyo ikakwana, olalata sadzalalata. Nthawiyo ikakwana, amene akukunyoza lerowa adzakupasa ulemu mmawa. Timalimbikitsa nkunena kuti Samueli amachedwa. Samueli sabwera ngati Hofini ndi Pinehasi. Ayi, Samueli sabwera ngati dzana dza Penina, zaka ziwiri ana atatu. Samueli amachedwa chifukwa ndi mwana amene paiye pali chisomo chochuluka. Samueli amachedwa. Ndimafuna ndilimbikitse wina, Samueli akuchedwa chifukwa za original zimachedwa, koma izizi za pwirikitizi za balalabalasi ndi zamamanga ukwatilero kenako wiki ya mmawa alekana ndi zimene zitubhiliva ali pa chibwenzi lero chooneka ngati cha serious kungudusa mezi sikisizi eti sakulankhula naso. Why? Dziana dza Penina zimakhadzo pandadongoso. Sindikudziwa ngati mudamvapo mayina ake ana Penina. Hallelujah. Mukadzamva dzina la wina nana mwana wauje ndiwakuti chilipo chimene chikutchukisa kuti dzina lidziwike. Samueli amadziwika ndi onse. Mundimvaka, mwana wanu adzadziwika ndi onse. Anthu adzadziwa kuti kwabadwa Samueli. Anthu adzadziwa kuti muli pa chibwenzi. Anthu adzadziwa kuti mwakwatidwa. Anthu adzadziwa kuti nzedi mwalemera. Anthu adzadziwa kuti mwakwezedwa. Koma idzidzi dzana Penina dzibhilivolo ndi dzina lomwe kulibe. Kubala adabala koma dzina lake sadatipase. Kandi dziana dzisanu koma dzina palibe. Kadabereka atatu koma dzina lake sikupezeka. Mwana mmodzi yekha ngobadwa Samueli, dziko lidagwedezeka. Udziwa mwana Mulungu udzagwedeza tu dziko iyo. Samueli wako akangofika dziko lidzagwedezeka. Kureku kuchedwa kusakwatidwa koma mwamuna wako ndi Samueli. Endi Samueli amachedwerako chifukwa paiye pali chisomo. Endi dziko lidzaona kuti kukwatidwaku ndi kumeneku. Dzina dzidziwi chidadabwisa anthu akwatilana kuyenda limodzi dololo. Mtendere palibe, daily kumangolumana. Kumati banja ndi banja amanga wiki at time. Mudzafacha
Diana Zapenina Sidzimachuga, Diana Zapenina Zimangorumana, Diana Zapenina. Dukunena jangata kundifomeleza kudabusa. Mamuna wanga ndi Samuel. Wina kuti nkazi wanga ndi Samuel. Ukakhala ni nkazi nyumba amene ali Samuel, umachita kumva mtendere. Yes. Mulungu adandilumikizisa ndi fupa yoyenera. Koma dzinazi Diana Zapenina sizimadziwika maina. Samuel amachedwa. Kunali nji Sabadai ndeti nalangiza amanyoza apenina kudziko kuno kuli dzanthu zonyoza zotukwana. Ndikulangiza hano samayankhe. Adzikutukwana samayankhe. Ai sakukwatidwa bwanji kupemphera kwache kuli kuti Mulungu samamva uyo ngochimwa uyo usayankhe zimenezo osamayankha penina osamuyankha ndi chinzimayi cholobodoka chachiwanda chonyoza samachiyankhe tseka pakamwa kuli dzadzimayi dzombwambwana dzadzimayi dzodziwa kunyoza dzadzimayi dzolalara dzadzibambo dzolalara tamvera mwana wa Yawe usayankhe bilifu samachede nkuyankha chimene ungachite pinda mawondo akakutukwana kwambiri udzipempheranso kwambiri akakutukwana kwambiri udzisala kudya kwambiri akakunyoza kwambiri udzisendeza pamaso pa Yawe yenda malemba lemekeza malemba usachoke pamaso pa Mulungu pamene akukutukwana Baibulo nakuti Hana adalira misozi nkhawa idadzadza adalira misozi koma chimene adachita adasendezesa pamaso pa Yehova misozi ili m'maso adapemphera misozi ili m'maso adapereka nsembe misozi ili m'maso adawinda mukandipatsa mwana sadzakhala wanga ndidzamupereka khale wanu. Ndi angati amene mukunyozedwa ndi angati amene mwalalatilidwa pitirizani kupemphera kwambiri pempherani kwambiri musataye mtima mubalatu Isaac adakhala mbanja zaka 20 iniyo zaka 20 zakwana ndikamba za Isaac mwana wa Abraham bambo ache ndi tate wa chikhulupiriro Mulungu ankantcha kuti bwenzi koma mwana wakeyo adakhala zaka 20 mbanja opanda mwana. Even Abraham makamakayo ndi Sara zaka zambiri ende adabereka ukalamba kuthamangira zaka 100 ili mu zaka zinga osataya mtima bilipo usataye mtima mimba mwako muli mwana ndipo nthawi ikwana ya Mulungu fuka Bible inachoti nthawi idakwana ndipo Hana dakhala woyembekezera ende penina kunyoza adaleka pompo ukanguyembekezera penina onse amatsekedwa pakamwa kunyoza konse sanyozaso amakhala maso tondoviro chifukwa madzayona mimba yako chifukwa nawenso dzayimangira mmabere ndipo dzachita kuyenda dala pansi njinga kusiya galimoto kusiya ndifuna ndende pansi munsika lero ndikuyimanga nsalu mwamba mwabere ndikumachita kuuchola nsanoja aliyese kumampasa moni kaya kulowa nyumba kuchita kundikira achoke ndi mpase moni. Dzimachitika atu ena akachita manyazi akakona kubwera uko pamene kudzika kulowa nyumba mpase moni asadalowe amayi muli bwanji amayi anasusi auyankha kulowa nyumba ndindikire pano bwere nyumba mukatani paka naponda porekeza ngati amwe apita basi mwayandikira pa khopacha kuti kungoturuka muli bwanji mutachola nsana muli bwanji mkono wina basi kuli malambe mjumbo mwanu muli mango iyo jankudzaona kana itenga mimba icha sadzanyozanso. Haleluya. Mwana yakabadwa kumgwira mmanja kumuyika paphewa kumuyika kumbuyo naye ni tie dziko lonse nkumaona kuti Samueli warani apa kodi wabadwa. Kunalinji Nsabarai lachiwiri ndi lachitatu timanena kuti tchimo losalapa limabweretsa nkhawa, tchimo losalapa limaondetsa, tchimo losalapa limazunza, tchimo losalapa limaumisa mtima. Ndeti namona ife David
chifukwa chosalapa mpakana adapha Uriya. Chimwe imene dayamba pa iye nkusilira atamona mkazi ali maliseche, mtima wake udakopeka, sadathe kulapa kusilirako. Endi mpakana adamwitanisa Bathsheba nkugona naye. Mzimayi uja pompo mimba adayitenga nkupereka ripoti. Pofuna kuphimba chimoyi adamwitanitsa Uriya. Chimo losalapa adayamba kumfunsa mafunso, adayamba kumpasa mphatso. Pita akalandire mkazi wako, ukampase mkazi wako. Uriya adati msilikali ophunzira bwino sangalowe nyumba. Israeli ali kutchire, likasa ili kutchire, zosatheka kuti ndikalowe nyumba mwanga mfumu mwauponda. Mpaka nadampa kuti akwirire. Chimo losalapa imazunza. Nde Mulungu analankhula muvi unabaya. Ende ena mpaka napano mabalawo alipobe adachita chimo adazembera amunawo. Nde amaganiza kuti mwina ena auza ende amadzigwirisa wakati menena choncho kungobwera kuja bwanja tikodi mamvanji zina zikudziko kuna mangonenaro ine tusindachita choncho zikone mamuna nkumadaba pa bwanji akazanga chachitika nchani. Simudaone pa FP, simudaone. Haleluya, haleluya, haleluya. Chachitika chinchani. Ine ndi masamba uko, nde ndi foni mmanja, nde basi ndangosindikira, ndazijambula, ndangosindikira, ndatumiza. Mamuna sadazione nkomwe. Akazanga. Teforokozani. Chimo losalapa limazunza. Lapani mpepeseni. Ndeti manena kuti ena ndi akapolo mukumalipira anthu ndalama. Musandulule, musauza munanga, musauza akazanga, tagwirani apa. Udzapanga zimene simpaka naditi. Uzakhala kapolo mpaka naliti. Pita kwa atate wako, pita ukapepese, pita ukalape. Chimo losalapa kuzunza. Dzulo ndimene tikupitiliza lero nkhawa zochokera mbanja. Ndeti naona ife subtopic mkazi wopusa. Biliva kudziko kuno kuli akazi wopusa. Ndinaimba nyimbo omvera banja imakoma ndi Mulungu. Banja inu banja, banja inu banja, banja inu banja, banja limakoma ndiye mbuye. Imakoma ndi ambuye, imakoma ndi Yehova. Banja limakoma ndi Mulungu. Ndimafuna ndinene banja linalili lonse mene Mulungu mulibe simudayambe kumva kukoma kwa banja. Banja iliyonse imene mulibemo Yesu ndi chizunzo cha banja. Banja iliyonse imene mwanguyamba nokha mulibemo Mulungu simudayambe kumva kukoma. Endi ngati zikhalabe choncho mumwalira musadayinjoye banja. Ndikunena ndi mzimayi wino kundivomereza sudayambe kumva kukoma banja moti mpaka na panobe umachita sirira banja lao mene ikuyendera chifukwa cha banja lopanda Mulungu ndikundende. Banja lopanda Mulungu biliva ndiku prison. Banja lopanda Mulungu simakoma sidalitsa. Banja lopanda Mulungu imawawa. Banja lopanda Mulungu imabweresa nkhawa chibanja chimaondetsa. Dzulo ife tinaona mkazi wopusa. Buku la Miyambo akuti mkazi aliyense wanzeru amamanga banja manjake, koma wopusa amalipasula ndi manja. Amalipasula ndi manja. Kuli dzadzimai dzambiri dzatopasula mabanja. Dzadzimai dzambiri zombwambwana. Timene tikupusa ndikumbwambwana. Kusagwirisa bwino ntchito nzeru, kuchita zinthu zopepera,
nzimayi kumbwambwana, nzimayi kupenga, kuchita zinthu ngati oduka mutu. Mabanja ambiri aononga okha zimayi. Ndidziwa ndi manena kuti ukamamulalatira mamuna, pano ine sindili pabanja yayi, pano mamuna palibe, pano ndili ndekha pano mamuna palibe yayi, pano ndidzachoka, pano ndidzakuthawani, pano ufuna nke kuti sukudziwa kuti uzikubale sankhawa, sukudziwa kuti ukhoza kukwaza BP ya mamuna, sukudziwa kuti ukhoza kumondetsa mamuna. Ukamanena kuti ukudziko kuno kuli amuna, utanthauza cha? Ukamanena kuti ndiupita kwathu, utanthauza cha? Ni bilifa dzulo mompona nabwera kudali makomenti dzulo olapa nkumalapa dzulo kuti abusa ambuya ndikhululukire, ine ndakhala ndikulankhula mwamwano kwambiri mwamunanga, ambuya ndikhululukire, ndachita zosanena kwa amunanga, ambuya ndikhululukire. Azimayi amene mawu a Yehova dzuloli muvuta baya, nimati ndinene Jehova kwalembedwa sadzaupepusa mtima osweka. Pitirizani kugonja pa amunanu, pitirizani kuapepesa amunanu, pitirizani kusintha machidwe anu. Mamunayo aone kusintha kuti zedi message imene alandira kuchokera kwa Ambuye, mkazi wanga amba kusintha, mawu aulemu adziperekedwa. Panyumba panji posafika mamu alendo chifukwa cha mkazi. Mamuna nzako osabwera kubwere mulendo wa kuchimuna, amayi makhumudwa kale. Mamuna bweresa nzake, amayi makhumudwa. Mamuna bweresa mwina ndi abusa kuchalichi, teni mukaone pa nyumba, amayi makhumudwa. Ndinu chinzimayi cha mtundu wanji. Dzoni nanena kuti mamuna mafika polingalira kuti nkhawa zadzadza. Amene ndidabwarirayi ndi chinzache cha mkazi. Chinzache cha mkazi. Chinkazi chongobweresa nkhawa daily. Chinkazi chosabweresa mtendere pabanja. Chinkazi choondesa mamuna. Chinkazi choipa mtima. Chinkazi cha nkhanza. Anzake mamuna osasangalala kumpeza akhumudwa kale. Vuto yako ndi chani? Ndiwe mzimayi wa mtundu wanji, vuto lako ndi chani? Mamuna yali pa ntchito, madrink agula ndiye, ndiwonso nayenso ngakhala mugwirananso ntchito. Ufa mamunanso agula, lenti mumalipira limodzi, koma chimulomo chichapotoka chonchi chifukwa cha nzache mamuna bwa kupusa. Ndeti manena dzulo, amuna anuwa zimene amachita anzache wakazake, amachita silira. Mpaka na mamuna wina amuza nzake, ndimafuna mkazi akoyi ng'ono wake uchi. Banja ine ndilibe mkazi, chinkazi chichanchoipa. Oloku khoti ndikafika nacho ndichithamangisa. Chimandipasa manyazi daily. Kudaku enanu mamuna wanu akufunafuna nzache mkazi ache wamkulati koma ngwankulu wange ngwangono ndilibekano pakuoneka kuti udakwatira kwabwino kwambiri. Koma chinkazi changa chimakhumudwa, olo mbale anga afike chinkazi kukhumudwa. Pastor Gama kuti chimakuwawani nchani akamabwera kudzaja za mbale wawo. Mkazi wopusa amalimbana ndi akuchimuna, mkazi wopusa amakhala nkhanza ndi akuchimuna. Amene musamulipira school fees, iye asindikufuna. Sukudziwa kuti mamuna wako ali pa ntchitomo adamulipira ndi abale achi. Mamuna wanu uyu muli naye ali pa ntchito lero kuti aphunzire ku skulu, ku secondary, kuti apite ku college, atenge degree, adamulipira ndi brother wake. Ndiye iye akulipiranso ang'ono acha musimu, ndiye chimulomo chatupa. Iya drama zamuno kupereka kwanu. Akadakhala kuti brother wache mkazi wake adali woyipa ngatiwe, mamuna ako akadaphunzira. Mamuna ako akula ndi brother ake, mamuna ako iwe chintima choipa. Musamachose ndalama pano kumangopasa abale anu, musamaphunzise abale anu akumtundu. Mkazi wopusa. Chikukuwawa ndi chani? Ubale awo udabwera kudzasokoneza abale, udabwera kudzagawa mtundu, udabwera kufuna kudzaphera abale wawo. Ndiwe mzimayi wa mtundu wanji. Mulendo aliyense wakuchimuna sumafuna pa nyumbapo, koma kakhala abale ako.
bwanji akubwera asisi mbale wake ankonzekera china chilichonse za breakfast tiguliretu ndiwo tiguliretu mpunga tiguliretu zakuti akubwera asisi akubwera ndi amunawo uzotonde abale ache akangomva kubwera kuchimuna pomwe padzakhala masiku angati adzakhala malo pano palibe patizigona movutika kwapya pano koma mbale yako malo alipo ndiwe mzimayi wa mtundu wanji kupusa azimayi ambuya akulankhuleni ndikusatembenuka mtima kumeneko ndeudzipemphera pepani ndikubwera ndikukakwera phiri mamuna mauzo chinkazi chombwambwana ukapemphera zichani haleluya kupusa patsatsa kudziko kuno dzakadzi dzombwambwana dzakadzi dzoipa dzimene dzikubweretsa nkhawa mbanja dzimene dzikuononga dzokha mabanja ni manja awo dzimene dzili dzombwambwana kwambiri dzombwambwana lero ndawerenga buku la 2 Samuel chapter number 6 pali mkazi wombwambwana mkazi wopusa amene adabweretsa nkhawa ndiye Yehova kumwamba adamkantha Davide adalowa pa ufumu chimene adafuna kubwezeretsa mwansanga ndi likasa imene mudalibe mu Yerusalemu chifukwa idalandidwa nthawi ija ana a Eli atachimwa likasa idalandidwa lidachoka m'dziko la Israeli naikhala ndi adani ndi adayisunga ku nyumba kwa munthu wina. Baibulo ikunena kuti Davide adalowa pa ufumu chimene adachita nkuna kuti tibwezerese ndinene ndi inu amaudindo mafumu mukamayikidwa pa ufumu mudziyang'ana kuti kodi chasowa njani mubwezeresa zimenezo. AMP mukundimva dera imene muliyo kudali nzanu ya MP zaka zambuyozi tamabwezeresani zimene nzanu aononga. A president mulibwa kuti anthu akutcheni kuti ndinu wabwino muzibwezeresa zimene zidaonongeka. Koma mukapanda kubwezeresa tamverani dziko lidzakudandaulani anthu adzadandaulabe nduna zonse zaboma tamverani muzibwezeresa zimene wina wambuyo mwanu adaononga. Koma ngati simubwezeresa adzakuthamangisani adzakuchosanisoni asadzakuvoterani nkhani nja kusabwezeresa zinthu zimene zidaonongeka ndi ena. Davidi adanyamuka kukatenga likasa akubwera nayo likasa chifukwa choti likasa inkayimira kupeseka kwa Yehova. Davidi adadzichepesa nasewera navina. Padali nyimbo imene inkayimbidwa bwana president Davide adavina mpaka adavula mwinjiro wache nkuumangira mchuno adadansa munthu wamkulu adavina ndi anyamata ndi adzakazi akuti mkazi wake adamva phokoso m'mudzi kuti kuli mayimbidwe. Adamva phokoso limeneli akuti adasusumira pa windo pa zanera. Adasusumira pa zanera adamona mamuna wake Davide akuvina pamaso pa Mulungu akuvina kuti akuona kutali akuti adampepusa adanyoza adantukwa na muntima. Tamvera nokondedwa mkazi wopusa ndikupusa kumene. Davide amaliza kuvina amaliza kupereka mphatso kwa anyamata likasalalo wa m'malo mwake akuti adanyamuka verse number 20 ndipite ku nyumba anthu aja balika ndipite ku nyumba kwa mkazi wanga. Kungofika kumeneko Mikala uyu atulukira lero ndiye mwazilemekezadi lero zona mfumu ingavule mayala mfumu ingamavine ndi anyamata pamaso pa ana mpaka na kumbwambwana. Mfumu zona mungazichepesa mungaluluke. President weniweni angamavine ndi adzakazi ake. President weniweni angavine ndi ana mpaka na mwinjiro wanu mpaka na mayala anu kuavula nkumanga mchuno chopanda nzeru chombwambwana. Tashang'anani mandipasa manyazi kwambiri akunenedwa irini mamuna wake nyumba ndimoni omwe sadampase madzokumwe sadampase sadamulonjereso mayenda bwanji chinkazi chopusa ndikumbwambwana kwa mzimayi
olokudziwa uli ndi zifukwa zina akamabwera mamuna muhage ukamuhaga mtenge mpaka nakhale pampando akakhala pampando mpase madzi okumwa kana konsile pamene paja khofi kaya kufuna juisi mpase pamene paja zolanjana zinazi uchite kumfunsa koma lero kuna tenthatu panjapo ndimaona achita fotokoza koma kupusa kwa mzimayi kopanda mulungu umanyoza zokubweresera tembere kumbwambwana uku kupupwa uku kuchepekeda nzeru kupusa kwa mzimayi ndandisangalasa David ndimafuna ndipemphe azibambo enu nthawi zambiriso azibambo enu azibamboneka kumakhala kutanika nthawi yanu ikubwera koma ndinene pang'ono choncho azibambo enu asongombwambwana mkazi akamanena tondoviro kenako misozi amba kugwa mmaso mamuna ati mkazi acha kunenera misozi amba kugwa kuti handikachifi amba bukura mkazi ali pisi ungamafine tachangana chinsolo chachechi chimutu chikulu kufina ndiyana chinchombo panja chimamuna chombwambwana tachiyang'ana malo modu yankhengati David misozi yamba choka pamaso chimamuna chombwambwana chopusa ndikubwera ndinu wiki amawa eti mpaka nakuti nasu sindzachitaso ya kupusa kwa mamuna David akuti Mikala ramvera amene ninkamvinira ucha ndi mulungu amene adandiyika ine pa udindo kuchosa babako Sauli adali president Jehova adampirikisa kuyika ineyo pa udindo amene ninkamvinira ucha ndi Jehova amene adandikweza ulemero ukunenawo udachokera kwa mulunguyo ndiye ninkamvinira mulunguyo ndipo mvera Mikala ndipitirizabe kukhala woluluka kukhala wombwambwana m'maso mwako ukamandiona kuoneka ngati ochepekedwa nzeru koma ndidzalemekezedwa ndi adzakazi komanso ndi anyamata komanso mulungu wa Israeli adzandikweza ndidzavinabe ndidzadansabe ndidzachitabe sindikubwerera mbuyo kaya nkuthandiza ndidzathandizabe kaya nkupereka ndidzaperekabe kaya nkuthandiza church ndidzathandizabe sindikuleka kaya nzakumi ndidzaperekabe moti dzamuna dzina zidasapereka chakhumi chifukwa cha akazawo mukangopereka chakhumi ine ndikuwala ndalama zonsezi ndikuzipereka kumudzi ndimafuna ndikulangize khala ngati David dzakazi zopusa zonse udzidzinena mwamphamvu zilangize mwamphamvu ndikumpasa Jehova chakhumi amene amandipasa mphamvu zopitira ku ntchito ngati sikufuna choka ndidzapitirizabe kukhala opanda nzeru kupereka chakhumi ndidzapitirizabe kuthandiza kuti nyumba ya mulungu imangidwe ndidzapitirizabe kuthandiza kuti mbusa wanga samakhala maliseche ngati dzikukubwereka ndi zako ndidzayimabe pa ntchito ya mulungu amene ndiye David modzona chidachitika mulungu adayilowerera mulungu adakhumudwa naye Mikala chinkazi chombwambwana munthu akunvinira ine pano iwo pita kanyoza adatseka mimba zina zinswa zimayi timaziyamba dala Mikala adafa opanda mwana mamuna kuvina nchalichi ikakhale nkhani kunyumba mamuna apereka nchalichi ikakhale nkhani kunyumba aperekati pothandiza kuntchito ya mulungu ndekhale nkhani kunyumba dzakazi zombwambwana mpaka anakusintha pogona palibeya mamuna wa mtundu wanje mene kuchitira kuchalichiko mene kuvinira kuchalichiko mamuna wa mtundu wanje mene kuperekera zakhumi zako mwezi unalonse umapereka zakhumi umatumiza zakhumi ine ndidzachoka pa ufuna choke facho chakhumi pamene ena tamvera mzimayi wopusa iwe pamene ena amakamwera ndalama zonse chimamuna chosapemphera amakamwera ndalama zonse salaleja kuidula pakati 3/4 masiku awiri atha kuimwera kachaso pamene 10% ngati mamuna wako amalandira lese 100,000 angopereka 10,000 chakhumi ndi imene ukumbwambwana nayo kupusa kwa mzimayi pathosa kuli mavuto bwanji mukutathandiza bale anu mukutengeranji 10,000 ndikuwapasa abusa chakhumi kupusa pamene chimamuna china chimene sichimapemphera chimamwera tsiku limodzi over 50,000
ndikamafika date ngati ndi 11 salary yathamba soka tapita kale chifukwa cha mo ndi mamuna wako ngati apatula amangopatula 10%. Sukuchiona chisomo chimenechi? Sukuchiona chisomo chimenechi? Akazi opusa onga amikala Mulungu amakantha. Azimayi sindathane nanu ya pali nkhani apo. Zazimayi zina zopusa zimachoka nyumba mwako agonana ndi ena. Azimayi ena opusa amene akufuna mabanja akamapesana ni mamuna mwina mwakumana pa internet mpaka namuyamba kumvulira mamuna pa phone. Ndikupusa kwa azimayi. Ndibwereze azimayi mukamafuna mabanja si nthawi yochita kuvulira wina ayi chifukwa palezi azibambo zina zatambwali zimanena kuti sindili pabanja ali pabanja kale ndi amakuyalusa avula undionesi zili mphindu cha sisakunyanja za usatanism ndiye wazonadi mzimayi kuvula siketi tengeni foni nkuzijambula ndikuntumizira enanu simuda yambe kudwala chithunzi mwachitumiza chija chigawa kwa mkulu wawo wa satanism maliseche anu akwakambirana anthu kunyanja simuda yambe kumva kudwala inu mchuno mwanu mimba mwanu simuda yambe kumva matenda ayamba kunenerera zithunzi za maliseche zimene mudachita chibwana mkazi wopusa wina wachibwenza tandijambulira umoza kuna kuti sinimachita zopusa sinimachita zopusa zimene ndiye basi chibwenzi chithere muzoti chitheretu ndipo ubloke namba yanga ndipo ndikukubloka usadzandiyimbireso kwambiro choka mwana wa diabu mundimva zimayi mavideo call musamale nawo basi takweza siketiyo ndione nchafuzo tavula siketiyo koma muzandi kwatiladi kupusa paka nokufuna kukhala chino kuchipinda mamuno chona basi timanga kwati chaka chomwe chino June yomwe basi pano mtimanga wathawathawa imene ndikuonera mtimanga wathawathawa kupusa kwa mzimayi ndibwereze ndikumbwambwana kuchepekedwa nzeru misala nonse amene mudapanga izi mulape pitani mukapemphera ledu kumbwambwana kupenga kupusa tawe siri mbali yathu atare mudzina la Yesu kudziko kuno kuna azimayi ambiri wopusa mwathandize pamene kulapa khululukireni mwa Yesu Khristu oyera mtima tankhe kuti amen and amen tikumane bwanji mande ndikupita kona ilo shalom and shalom.